þessu dæmi hefur að vinna með fylgni. Og í A-lið þá erum við beðin að finna fylgnina á milli x-gildana og y-gildana. Til þess að gera það þá veljum við fall sem heitir korrel. Drögum hérna fyrst yfir x-gildin. Svo veljum við neðrlínuna og drögum þá yfir y-gildin. Þá er komið fylgna, hún er 0,796 og hún er jákvæð. Spurt er þessi fylgni marktæk miðað við 99% öryggismörk? Og til þess að komast að því, þá þurfum við að vita hversu mörg talnabörður eru við. Og Excel segir mig það nú fljótlega og segir ég með 20 talnabörð. Þannig að, ef ég fer hinn í töfluna og finn sem n er 20, þá þarf fylgnin mín að vera hið minnsta 0,561. Hérna eru 99% öryggismörkin, 95% öryggismörkin og 90% öryggismörk. Þannig að út frá þessu að ég sé með 20 talnapör og að fylgnin mín þurfa lágmarki að vera 0,561, þá er þessi fylgni marktæk og ég hef nú þegar rökstu það. Í næsta lið er þessi fylgni marktæk með við 90% öryggismörk og þá fyrir við sömu leið, við erum áfram með 20 talnapör og hérna eru 90% öryggismörkin, sem sagt nær fylgni minn því að vera 0,378, vissulega. Þannig að hún er þá, já, hér líka. Og svo hefur að kalla núna fram punktarit fyrir x og y. Það gerum við svona. Prófum allavega að velja þetta með. Og svona. Og við skulum bara staðsetta þetta hérna. En, og við hefum að kalla fram jöfnum bestu línu. Velji eitt punkt, hægri klikka á hann og fer hérna í Add Trendline. Það fæ ég upp þessa valmyndina til hliðar og ef ég haka við hérna og hérna og sjá að ég hef kallað fram jöfnum bestu línu. Og svo setja ég nú bara ykkar hendur að merkja alla ásana og gefa þessu rítina. En við erum síðan beðin að finna hallatöluna með útreikningi. Þó við sjáum hallatöluna hér, þá skulum við reyna að sanna að svo sé. Til þess að geta gert það, þá þurfum við að fylla inn í þessa hérna formúlu. Við erum með R-ið. Það kemur hérðan. En það sem við erum eftir að finna er staðafrávikið fyrir y og staðafrávikið fyrir x. Reiknifalli fyrir staðafrávik er STDF. Og við byrjum uslunnu. Hér fáum við að staðafrávik er 19,896. Gerum það sama fyrir X-ið. Svona. Þá fáum við 27,199. Nú skulum prófa að setja inn í formúluna. Jafnt og R-ið sinnum staðafrávikið af y-gildunum deilt með staðafrávikinu af x-gildunum. Þá sjáum við það að þið eru að fá sömu tölu hér og hér. Þannig að þetta er nú alveg að passa. Meira er ekki beðum í þessu dæmi.